بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qqaren anda yezwar wul, yetbeɛ-it uḍar. Anda yezwar wul, yettabaɛ-it uḍar. ففضيلة الشيخ، أشكره على تقديمه، رفع الله قدره وقدر الجميع. لكن هذا واجب، لأنه ربي قال في القرآن الكريم: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. فالدعوة إلى الله واجبة، فهي فريضة شرعية وضرورة اجتماعية. ربي إن شاء الله يرفع قدره وقدر الجميع، ويرحم موتانا وموتى المسلمين، ويشفي مرضانا ومرضى المسلمين. آمين. عنوان الدرس: ولا تنسوا الفضل بينكم، جزء من الآية رقم 237 من سورة البقرة. Ay atmaten, di surat Lbaqara, ربنا عز وجل yenna-d: ولا تنسوا الفضل بينكم. علماء الأصول fkan-aɣ-d قاعدة ذهبية مفادها: العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب. Yella di Lqur'an ما يسمى علم أسباب النزول. Am akken di lḥadit yella علم isem-is أسباب الورود. أسباب النزول إذا تعلق الأمر بالقرآن، وأسباب الورود إذا تعلق الأمر بالحديث النبوي الشريف. Ayɣer d-nniɣ awal-agi? Bac ad nẓer belli ur nettwali ara kan les circonstances, ḍḍuruf i d-tenzel l'aya. La, nmuqel nneṣ. العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب. Xaṭer l'aya-agi 237 tusa-d بعد أحكام متعلقة بالطلاق، كقوله تعالى في سورة البقرة 229: طلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان إلى آخره. المهم، almi d-yewweḍ Rebbi subḥanahu: ولا تنسوا الفضل بينكم. الآن نفتت هذه الآية ونشرح بعض معانيها. I tazwara muqaddima, d-iniɣ ay atmaten, si ssebbat di yimdanen ur hennan ara di ddunit, ur s-fkin ara azal i l'aya-agi. Hata, qqaren ṭṭebba diagnostic, ttecxiṣ. Ssebba tameqqrant, d ta. Ma yella yiwen di lemtel, daxel n twacult, dderya ma ur ssinen ara lfeḍl imawlan, lqima imawlan, ur ssinen ara lfeḍl-nsen, d acu ara yeḍrun? Xalal, ikun ɛuquq. Ad d-kkren dderya, ad inin imawlan: tṛebbam-aɣ, tṣerfem fell-aneɣ, tɛeggcem-aɣ, normal, mbeɛd d lwajeb fell-awen. Allahu akbar. Ha-t-an yebda icerrig. Yebda icerrig daxel n twacult. Ma yella atmaten gar-asen ulac wi yefkan leqder i wayeḍ, lfeḍl, xaṭer gar tacciwin, بين قوسين, parmi lumur i d-nwerret ama di tcerɛit ama di tjaddit, leqder. Nekni neqqar dadda. Ayɣer neqqar dadda? Dadda. Ma d tameṭṭut, lalla. Dadda-agi yesɛa lqima. Ula ma yella gma-k iɣleb-ik s useggas, dadda. Mbeɛd dadda-agi iruḥ daxel n tmetti, daxel n lmujtamaɛ. Win k-iɣelben di leɛmer, a dadda, a ɛemmi, a flan, ila axirih. Tigad-agi c'est des valeurs, قيم مهمة جدا. Llan les sociologues imeqqranen, mi ɣran tarix-nneɣ, qqaren: يعطيكم الصحة. Ufan-d agerruj yesɛa. Xaṭer yella la hiérarchie, yella leqder. Yella leqder. Akka neɣ mačči akka? Ad d-fkeɣ mital nniḍen. Ma nɣer Lfatiḥa, ccix ad iɣer Lfatiḥa. Aqcic ara ijewjen, d netta ara iḍelben nnesba. Wi yeṭṭalaben nnesba? D baba-s. I ma ulac baba-s? Ɛemmi-s. I ma yella baba-s, yesɛa baba-s, yeɛni yella jeddi-s n uqcic. Ad s-yini, d jeddi-k ara iḍelben nnesba. Ila leqder. لذلك الأئمة، ربي يحفظهم، لازم يعرفوا هذه المسألة. Lukan ma iɛerfuhac, يصطدمون مع الواقع، مع العرف. Yezmer ad d-yas yiwen ur yessin ara tamsalt-agi. Ad s-yini uqcic, d kečč ara ijewjen, d kečč ara iḍelben nnesba. Aql-aɣ tura deg unebdu, timeɣriwin ukada. Ma yella, ma tenniḍ-as akka, ṣad ur tessineḍ ara lɛurf. Lmeɛna-is ad tebriziḍ lɛurf lqaim. U ccreɛ yenna-d: المعروف عرفا كالمشروط شرطا. D taɛerfit. U lqaɛida nniḍen: العادة محكمة. Ibn Lqayyim, رحمه الله، في كتابه إعلام الموقعين، في الجزء الثالث، في الصفحة الثالثة، yenna-d: تغير الفتوى بتغير الأزمنة والأمكنة والأحوال والنيات والعوائد. Yefka-d xemsa les repères, xemsa معالم لا بد أن نعرفها. Imam Aḥmed رضي الله عنه، imam صاحب المسند، Imam Aḥmed ben Ḥanbal, yenna-d: من شروط المفتي أن يكون عارفا بواقع الناس، أن يكون عارفا بأحوال الناس. العرف، العرف المعتبر. Ṣafi, ayɣer d-fkiɣ tigi? Bac ad nẓer belli di lmujtamaɛ-nneɣ, lḥemdulillah, llant les valeurs-agi, llant. Lidalik, ilaq ad t-id-, قيم لها علاقة بالشريعة. قيم لها علاقة بالشريعة. علماء السلف، السلف الصالح رضي الله عنهم، كانت هذه القيم حاضرة معهم، حاضرة بينهم. Llant yid-sen. يعيشون بها، يحيون بها. أغلق القوس. Dak a jmaɛt, daxel n twacult, ma yella laya-agi ur tt-nṭebbeq ara, acu ara yeḍrun? Tawacult ad tt-iwet yiwen ucerrig d ameqqran. Ad nuɣal argaz d tmeṭṭut, الزوج مع الزوجة. Yaxi tura atan lfatiḥa, timeɣriwin, les cortèges, Allah ibarek, Rebbi ibarek fi ljamiɛ. Walakin ssual meṭruḥ, est-ce que labas i nella? Jamais. Jamais mačči labas i nella. Ur nhenna ara mliḥ, ha? Llan wigad ihennan, lḥemdulillah, mais lketṛa deg-neɣ ur hennan ara. Teẓram ayɣer? Laya-agi ulac-itt. Absente, غائبة. Neḥrec bezzaf lumuṛ-agi, les cortèges, pas de problème. Tagi, management, kulci yelɛeb dinna. Yallah, ad nruḥ lecɣal wiyaḍ. العلاقات الإنسانية، العلاقات الشرعية، nnesba, lmuṣahara. Ila lxir, d-nniɣ ara ulac lxir, ila lxir, mi daɣ yella icerrig d ameqqran. Awel aya i ilaq ad t-issin urgaz d tmeṭṭut mi ara jewjen, d ayen d-yenna Rebbi di surat Nnisa, aya 21. Yenna-d: وأخذن منكم ميثاقا غليظا. Ṣafi, ay argaz, a tameṭṭut, ilaq ad teẓrem belli Rebbi ad d-iqqar gar-awen lmithaq. Mačči d leɛqed normal, l'acte de mariage. Wagi yella d lkaɣeḍ. Mi d acu yellan qbel lkaɣeḍ? D lmithaq. D'ailleurs, Rebbi isemma-yas lmithaq. Le terme lmithaq, ibder-it-id Rebbi deux fois. Anda? Merrtin, sin iberdan. Ibder-it-id في موضع النبوة, mi d-ihder f nnubuwa, ibder-it-id mi d-immeslay f zzawaj. Yenna-d الآية 21 من سورة النساء: وأخذن منكم ميثاقا غليظا. Ur d-yenni ara kan mithaq, yerna-yas غليظا. Ad nruḥ l'aya nniḍen, l'aya 21 من سورة الروم. Cfut-as, surtout les jeunes, cfut-as mliḥ. 21 surat Nnisa, ad k-tawi ar 21 di surat Ṛṛum. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Wigad yessexdamen allaɣ-nsen, wigad yettḥezziben, wigad. الله يبارك. صافي، الآيات كثيرة، وأحاديث المصطفى صلى الله عليه وسلم أيضا كثيرة. Ṣafi, sin-agi, d acu i ixuṣṣen? D laya-agi umi teslam di surat Lbaqara 237: ولا تنسوا الفضل بينكم. Ila lfeḍl gar-awen, Rebbi isemma-yas leɛqed-nwen, isemma-yas lmitaq. Wazekka ma yeɣli-d wugur, ad d-ɣlin wugur, tagi d ddunit. Ttemxalafem f kullec. D ddunit la lxilaf. Yallah, a ziɣ mecciha. Kul waḥed kifac imecciha. Ccreɛ mbeɛd à peu près, ha? Ccreɛ atan dihin, di ṭṭerf. Kul yiwen ad ixdem ṛṛay-is. Ṛebbi ad d-iqqar ala, ولا تنسوا الفضل بينكم. Ad tleḥḥu lḥayat zzewǧiya am ssfina mi ara tekcem lebḥer. Ssfina tekcem lebḥer. Acu qqaren lɛuqala imeqqranen? Nnan-d yiwen ur yezmir ad yeḥbes lmujat n lebḥer. Yalla, aql-aɣ ma nella, akken ma nella, aql-aɣ daxel lbabur. Kumaṣint lmujat, lmujat n lebḥer. Amek ara nexdem ay atmaten? Est-ce que nruḥ ad neḥbes lmujat, ad s-nini lebḥer ḥebbes, neɣ ad nmuqel nekkni amek ad nseyyer lbabur-nneɣ bac ur iɣreq ara? Cbi Rebbi, ay aɛaqil, akin ur nezmir ara ad neḥbes lmujat n lebḥer. Lebḥer yethewwel, yethewwel. Mi nekkni ilaq ad nessexdem tamusni-nneɣ, lefhama-nneɣ, allaɣ-nneɣ, bac lbabur ad naweḍ bxir wa ɛla xir. Ur iɣreq ara lbabur. Cḥal n twaculin i iɣerqen, iɣreq lbabur-nsen, ssebba d layagi, ha? Ulac, ولا تنسوا الفضل بينكم. Kul yiwen ayen umi yezmer ad t-yexdem. Netta ad ikkat, nettat ad tekkat, mbeɛd bqaw ɛla xir. Tikwal ad d-kecmen daɣ imawlan, les deux familles, sya u sya. Normalement, ad d-kecmen i wayen ilhan, i lxir, u kada. Tikwal ad d-kecmen s ubrid wayeḍ. Taɣennant, tirrugza-nni à peu près. Lḥaṣul, mbeɛd ad twaliḍ acu yeḍrun. Bqa ɛla xir. Ad yuɣal icerrig, ad iɣleb tafawet. Melmi qqaren i teqbaylit awal-agi? Normal. Zik, nɛac akk s tfawtin, wigad d-yecfan, nelsa akk tifawtin. Tafawet s lmeɛna-is, abernus-agi ad icerreg, après ad d-tawiḍ abeḥnuq, aceṭṭiḍ, ad tlesqeḍ dagi. Tikwal même la couleur mxalafent. Tafawet, l'essentiel tuṣra. Mi ma yella tafawet meẓẓiyet, icerrig meqqer. Dagi terwi, dagi qqaren icerrig iɣleb tafawet. S taɛrabt, اتسع الخرق على الرقع. Tikwal akka i tettaweḍ. Mbeɛd ad tekcem deg yiwen n tunnel, bqa ɛla xir, bla ma nniɣ-awen-d amek ad tefru. Tikwal même après berru, daɣ layagi ulac-itt, ha? Ulac-itt. Ma yella yeɣli-d wugur, ad s-tiniḍ i leflani, yallah, ccreɛ. Akken neḥfeḍ f yimɣaren-nneɣ, kini ccreɛ n Sidi Xlil. Dinna ad d-iban, din imi ɣ-d-yenna Rebbi, yeẓra, netta i ɣ-d-ixelqen, yeẓra. Yenna-yaɣ-d di surat Nnisa, laya 65. فلا وربك لا يؤمنون. Ya Laṭif, tqila bezzaf. Di le conflit, mi ara yili litige, yella lmuckel, mačči kan di twacult, di ttijara, di l'investissement, da xeddmen ṣḥab listitmarat, lǧiran ɣef tmurt, ɣef wakal, yakk, kullec, kullec. هذه آية محكمة عامة مجردة تخاطب الناس بصفاتهم لا بذواتهم، وتدخل تحت البيان الكلي طبقا لما قرره علماء الأصول. Yekfa wawal. Yallah. Rebbi aɣ-d-iqqar: فلا وربك لا يؤمنون. U dagi lɛulama, ɛulama tefsir, qal lak نفي الكمال. Heureusement. Ur d-nenni ara نفي الصحة. Xaṭer ukan نفي الصحة, ṣafi terwi, meɛna nuɣal mačči d lmumnin yakk. يسلب منا الإيمان، صفة الإيمان تسلب. ولكن الحمد لله، جماهير العلماء، علماء التفسير، nnan-d نفي الكمال. Nesɛa zzher. Yenna-d Rebbi subḥanahu: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. tlata n ccuruṭ. الشرط الأول تحكيم النبي صلى الله عليه وسلم في النزاع. الشرط الثاني الرضا النفسي. Meɛnah ul-ik yeqbel. Tagi tewɛer, ɛla balak. Xaṭer yezmer yiwen ad iṭebbeq ma kini, wellah, ar contre-cœur. Lukan mačči d lmumin-agi i qudreɣ, non, k-iqqar ccreɛ, rju, ɛiwed, xdem une révision, ruḥ ar daxel n wul-ik, ilaq ul-ik ad yeqbel. Di ccerṭ wis tlata, ويسلم تسليما, meɛnah طبق بدون إشكال في التنفيذ. Ayɣer d-nniɣ laya-agi? Ad uɣaleɣ alamma tikwal bran, bran. Igerdan, yaxi lḥaḍana, lḥaḍana. Ad truḥ akka neɣ akka? Lḥaḍana. Igerdan wa ten-yawin? Yaxi d tayemmat, neɣ ala? Tayemmat, akka i d-yenna ccreɛ Rebbi subḥanu. Wakka i d-yenna lqanun, lqanun n tmurt-nneɣ, la loi 94-11, l'article 64. Akka i d-yenna, illa par ordre, tayemmat. Ah. Mbeɛd, tikwal acu i iḍerrun? Tḍerru twaɣit. Ad tafeḍ tameṭṭut ad s-teqqar i warraw-is, baba-twen d yir netta, baba-twen, ad tessekreh i warraw-is baba-tsen. Ɣur-s terbeḥ lgirra. Xedmen lmatch anda ilaq ad xedmen. Wagi معركة في غير ميدان. Mais c'est pas normal. Yuɣal uqelmun s iḍarren. Mi mmi-m, ma yella ikreh baba-s. تقدموا شوية الخاوة، معليش، atan باش يكونوا شوية في ساعة من الأمر. Ma yella baba-s kerhen-t warraw-is, acu trebḥeḍ? Acu trebḥeḍ? D acu d cciṭan i yerbeḥ? Cciṭan d tameɣra. Neɣ ala? Yiwen matalan, deg wass n lɛid, yewwi lqecc i warraw-is. Daymen ad trifuzi nettat, ad s-teqqar ur ḥwaǧen ara. Berru tebriḍ-iyi tura, zeɛma ad tawiḍ lqecc. S-iqqar ad kem-yehdu Rebbi, nekk yid-m nemyebra. I warrac. Ass-nni teɛmer-iten swaswa am rrabay, lɛid wayeḍ, yefka-yas lqecc i warraw-is, ṭṭfen-ten, deggren-t-id f udem n baba-s. Yusa-d imeṭṭawen. Mubacaratan, beɛd 20 dqiqa yewweḍ-d. Yettru, yettru, yettru. Nniɣ-as acu i xedmeɣ? Nniɣ-as Rebbi ur ten-quder ara. Rebbi, subḥanu. Muckila, win i ɣ-d-ixelqen, yenna-d, a tameṭṭut, ur tettu ara belli arrac-agi, wagi d baba-tsen. Tura mačči d argaz-im, mi d baba-s n warraw-im. C'est réciproque, kif kif. Tikwal tafeḍ d argaz i ixeddmen kif kif. A sin yemma-twen, ǧahennama, yemma-twen, yemma-twen. D acu trebḥem? Ad ffɣen wigad-agi, ad d-rren ttaṛ deg-neɣ. Safi, c'est pour ça yewɛer. Lhidaya-agi d Rebbi i d-iheddun. Walakin daɣ, d ayen i mi d-yenna Rebbi di surat Nneḥl, sslamas tamezwarut, laya 125, ادع إلى سبيل ربك بالحكمة. Mačči s uɛekkaz, akka, non. Surtout lǧil n wass-a, yewɛer mliḥ. Twalam anda ɣ-truḥ. Ad ǧǧeɣ lmajal-agi, ad ruḥeɣ lmajal nniḍen. Majal n tijara. Ad ilin sin d igellilen. Xedmen un projet, mecruɛ. Llan ulac, asmi bdan ad kecmen imelyaren, banent lmacakil. Ayɣer a xuya, ayɣer? ولا تنسوا الفضل بينكم. Ur tettu ara. Tellam d ulac. Txedmem ccarika, Rebbi yefteḥ fell-awen, trebḥem idrimen imeqqranen, ma ca Allah. Ur tettut ara lfeḍl i ken-icerken, ama gar-awen d icriken, ama gar-awen akked lmujtamaɛ, xaṭer Rebbi i ken-id-ireẓqen, inna-yawen-d, ḥadret ad tettum igellilen akked imeɣban. Rebbi yenna-d, وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه. Ssufɣet leɛcur, zzakat, ṣedqet, ɛiwnet igellilen, imuḍan, leǧwameɛ, ila axiri. Xaṭer irzeq-iken Rebbi, ولا تنسوا الفضل بينكم. Mim ttjara-agi-nwen, lukan mačči d lɣaci ur tettimɣur ara, d lɣaci i yeqḍan fell-awen, d lɣaci i ken-yessawḍen anda tewwḍem, wa hakada. U dagi, des messages kan bac ad ẓreɣ aytmaten, yella wanda laya-agi ulac-itt, iḍra lmuckel. Ma ulac laya-agi, iḍra lmuckel. Ad nruḥ s abrid wayeḍ, s ayen nniḍen. Fi majal ttaɛlim, Igerdan sɣren-ten. Tura akken ma nella, sɣren-aɣ lecyax. Ur ilaq ara nettu lfeḍl. قف للمعلم وفه التبجيل، كاد المعلم أن يكون رسولا. Lecyux-nni i k-isseɣren. Mačči ass-agi teɣriḍ rebɛa leḥruf, mbeɛd ad tebbariḍ akk, kenwi, ma ka walu. Ma ka walu. Wala le primaire, CEM, ḥasra. Ya weldi, d wigi d lsas i k-yessawḍen bac ad tesɛuḍ lbak, ad tesɛuḍ master, neɣ ad tesɛuḍ yakk akkenni. Amek ad tettuḍ? Ṛebbi ak-iqqar: ولا تنسوا الفضل بينكم. Ur tettu ara lmujtamaɛ, ayḍan. D lmujtamaɛ i k-yebnan, i d-ixedmen lakul, madrasa, d lmujtamaɛ i d-yiwin, zik lmujtamaɛ i yettxelliṣen mi lecyax. Lecyax n lakul, wama lecyax n lǧameɛ iban. Ṣafi, ma nsawc. Daymen kul ḥaǧa merbuṭa بالمجتمع. بالله أولا ثم بالمجتمع. النبي عليه الصلاة والسلام: أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس. أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس. Ad nuɣal في مجال الدعوة، في مجال الفقه، في مجال علوم الشريعة. Tura d-iffeɣ yiwen seg-neɣ d ajdid, ɣas akken d-yewwi lmajistir neɣ acu d-yewwi, ak-yini akk lɛulama n zik walu. Anda nella tura kan, anda nella dayen? Lukan mačči udem n Ṛebbi, nsetḥa ad nehḍer. Acḥal lɛulama i iɛeddan dagi, acḥal. Lmenṭiqa-agi teḥḍer, awal-agi ad t-fkeɣ i yilmeẓyen. Lmenṭiqa-agi teḥḍer, kunwi ur tessinem la ttarix, wala lǧuɣrafya, wala. Lmenṭiqa-agi tella حاضرة في وقت الثورة الجزائرية المباركة. Tefka-d irgazen, tefka-d zzuɛama, tefka-d lɛulama, imusnawen, إلى آخره. Ṣafi kunwi, لا تنسوا الفضل بينكم. Nekni, لا ننسى الفضل. Mačči ad d-tiniḍ, awah, imɣaren zik ma yeɛref walu. Ya weldi, lukan mačči d nitni nekni balak ad naf iman-nneɣ, ur ẓriɣ anda ad naf iman-nneɣ. Neɣ ala, iǧɛel-iten Ṛebbi d ssebba. Bnan timɛemrin, sseɣren Leqran, bnan leǧwameɛ, wwin-d lecyax i lmizirya. Xaṭer lecyax zik mačči am tura. Tura ad ɣren climatisé, aman isemmaḍen, aṭapi, ulac, zik wacu ɣran? D nitni i yessewwayen di tmeɛmert acu ara ččen. Di lḥif. Walakin Leqran meḥfuḍ di tmurt-nneɣ. Meḥfuḍ mliḥ, mačči cwiṭ, ah. Awal-agi, اقرأوا التاريخ. شوفوا même المناظرات بين المشرق والمغرب. نحن أمة واحدة، لا ننكر. Ṛebbi في سورة البقرة، الآية 143: وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. أمة واحدة. سورة الأنبياء، سورة المؤمنون: إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. آية أخرى: وأن، هذا هو الفرق، آيات متشابهة، mačči إن dagi، زيادة الواو زائد أن، mačči إن، وأن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون. 52، 92، سورة الأنبياء، سورة المؤمنون، سورة البقرة، 143. Anɛam, tagi bac risala n umma. Walakin اللي قارنوا بين المشرق والمغرب، باش قارن المغاربة، المغرب الإسلامي كامل معروف بحفظه القرآن الكريم، معروف بحفظه بكلش، ماشي كان القرآن. كنت فتح سؤال في غاية الخطورة. Ayɣer zik sɣarayen kan Leqran weḥd-s? Ayɣer? Isma-k, non, non, ɣelḍen, ilaq ad sɣren كل علوم الشريعة. غلط، غلط منهجي. Hu Leqran iruḥ weḥd-s. Melmi yeḥfeḍ Leqran mliḥ, mbeɛd iruḥ s ayen nniḍen. وهذا هو منهج أجدادنا. هذا الكلام في عمق المنهجية. Inak القرآن وحده إذا تمكن، ولكن di الصدر، ماشي من الكتاب. خاطر علماء الحديث، محدثون، nnan-d: الضبط ضبطان، ضبط صدر وضبط كتاب. ضبط كتاب، ad yaru. Walakin الأقوى ضبط صدر, win irefden Leqran deg wallaɣ-is, deg idmaren-is, atan yid-s. Haw zik di lɛib ugad ikettben, على بالك. حتى اشتهر عندهم، nnan-as: استودع العلم قرطاسا فضيعه. D-ɛiwdeɣ, xaṭer agi الأمر شوية خطير. استودع العلم قرطاسا فضيعه. Lɛilm asmi t-fkan ar tektabin, dɣa iḍaɛ. Walakin ma yella win yesɛa lɛilm deg wallaɣ-is, deg yidmaren-is, Normal, atan yid-s. Ur yettagad ara ad t-ččen iɣerdayen. Axaṭer tikwal iɣerdayen ad ččen tawreqt-in, bqa ɛla xir, ah. Ad k-truḥ s la page-nni, bqa ɛla xir. Neɣ ad d-tewwet lehwa. Ad yellexs kullec. Mbeɛd, acḥal lɛulum i iruḥen, ssabab d lehwa. Teɣli-d lehwa, fayaḍan, kullec iruḥ. Lidalik di zik i qqaren, non, lmaɣariba, lǧiha-agi akk neɣ menṭiqa, qqaren, ركز، ركز، الصدر، الصدر، الصدر. Ččar-as allaɣ-is, ččar-as aqerruy-is, mbeɛd ur tettagad. Après ad yekteb. Llan wigad iḥefḍen Leqran qbel ad issinen amek ara ketben. Tagi daɣ مسألة أخرى منهجية عميقة جدا. ولكن معليش، نجمع بين الحسنيين. يلا، ad d-nini ضبط صدر مع ضبط كتاب. نجمع بينهما. Dagi zemreɣ ad ken-fkeɣ yiwet la référence مهمة جدا. Ad nuɣal ar ɣur-s, ad tuɣalem إلى ما قاله الإمام البلقيني. هذا من الأئمة الكبار في الفقه. Ad nuɣal إلى ما ذكره الإمام ابن حجر، الحافظ ابن حجر العسقلاني. Ad tuɣalem, d'ailleurs, sin-agi parmi الأئمة imeqqranen. Anɛam ih, yiwen si lɛulama, الإمام السيوطي، صاحب الإتقان. Asmi iruḥ s axxam Ṛebbi ad iḥuǧ, iṭṭef aman n Zemzem, yaxi ماء زمزم لما شرب له. إذا دعا الله, ini-as: أسأل الله أن يرزقني رتبة الإمام البلقيني في الفقه ورتبة الحافظ ابن حجر في الحديث. Yefka-as-d Ṛebbi ayen i yebɣa. Akken qqaren s teqbaylit, ayen yebɣa yeqḍa. Yallah. Ad nuɣal Zeyneb bint Lkamal. Tagi d tameṭṭut, mais عالمة كبيرة. Wi daɣ dagi ma netḥerjuc, ad nɣer di ttarix. Ad naf aṭas الحافظات اللائي بلغن درجة الحافظ وهن نساء. Matalan, tafeḍ Ibn Ḥajar al-Ɛesqalani, cḥal n tlawin i t-yesseɣren. Yiwet isem-is Meryem bint al-Adruɛi, yiwet isem-is Faṭima bint Muḥemmed ben Ɛebdelhadi, yiwet isem-is Ɛica bint Muḥemmed ben Ɛebdelhadi, wagi isem-is Ibn صاحب الجويني، صاحب الجمع الجوامع, yesɛa daɣ Subki, kif kif, yeɛni, ɛajib. Tameṭṭut-agi Zeyneb bint Lkamal, هي مختصة في علم الحديث. في علم الحديث، معنى علم النبوة. Ad tesseɣray lɛulama imeqqranen, tɛac 94 iseggasen. Wigad-agi yakk acu ɣ-d-qqaren? D-qqaren ركزوا على الصدر، بمعنى حفظوا، الحفظ. Ayɣer ccix-nneɣ zik asɣaray n lmeḥfuḍat? Meḥfuḍat. Ad tɣer Lqur'an, tɣer lmeḥfuḍat. S taɛrabt, s teqbaylit ukada. Bac lmux ad yiwsiɛ. Nniɣ-d akk akka bac ad d-fkeɣ risala i ṣṣḥab flash disk, i lǧil-agi n tura. Lǧil n tura, la technologie, d ad d-terwi, d-terwi lmux. Ad tetthuddu d ahuddu. Les capacités uɣalent mmutent yakk. Ayɣer? Xaṭer ur ulfent ara xeddment. Lmux ma ixeddem, disque dur-inek ma ixeddem, ad yimɣur, ur ixeddem ara ad yuɣal d ulac. Ad yuɣal kullec atan di flash disk, DVD, CD, VCD, teqqim kan din. La technologie telha, d-nniɣ ara diri-tt. Mais rju, eǧǧ-itt kan akka d ttawil kan yettɛawanen, mačči d ta di lsas. Ad d-uɣaleɣ tura s imɣaren-nneɣ imezwura, akka i xeddmen. Akka i xeddmen. Rnan-as lmudakara, rnan-as lḥizb rrateb, اللي هو المذاكرة، المراجعة. في حين العلماء الكبار, asmi d-kecmen Lezzayer, nnak almi d tura i neẓra ayɣer Leqran mazal-it gar cceɛb-agi i d-yeffɣen si Fransa, listiɛmar, lqern u 32 ssana, mazal Leqran yeǧhed, ziɣ ssebba, parmi ssebbat d wa. Ccix Ɛisa ben Mesɛud Lmengellati, wagi umi qqaren Jeddi Mengellat, yeḥfeḍ Sidi Xlil, اللي هو المختصر الفقهي, i 3 cchur wa niṣf, u yecreḥ Ṣaḥiḥ Muslim di 12 mujallad, u yeḥfeḍ kitab Lmuwaṭṭa kamilan. Ad uɣal Ccix Arezqi Cerfawi, Ccix Lmulud Lḥafiḍi, Ccix Abu Musa Ɛemran, Ccix Lfaḍel Mceddali, yeɛni akk lɛulama n zik kamel, akka i la xeddmen. Nekni tura, ur ilaq ara ad ten-neḥqer, dagi i ɣ-truḥ. Ur ilaq ara ad ten-neḥqer. Lmuṣḥaf ad t-tekksen s ufus, lmuṣḥaf, nnesxa, nnesxa. Ulac, ulac l'imprimerie, ulac walu, les moyens. S ufus. Ad txedmeḍ nnesxa, wa ad tt-tefkeḍ i temɛemmert, bac lecyax ad tt-sɣarayen, sɛan tismin f ddin. C'est pour ça Rebbi yenna-yaɣ-id di surat Lḥecr, Laya tis 10, inna-d wala, acu d-inna: ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. Xaṭer ma yella ur nefhim ara laya-agi, acu ad s-nini? Ad s-nini imɣaren zik walu. Nekni wi, kun aql-aɣ di zzman l'internet, Allah ibarek, ya weldi, iwet-aɣ wugur. Ur nefhim la ccreɛ, wala tajaddit, wala taqbaylit, ɛerqen-aɣ iberdan. Ṛebbi di Lqur'an Lkarim ihḍer-d f lmuhajirin. Di surat Lḥecr, laya ttamina, tis 8. Di laxir, yenna-d: أولئك هم الصادقون. Haw lmuhajirin ḥaǧa kbira, a jmaɛt lxir. Ɛacen akked Nnabi صلى الله عليه وسلم. Ɛettben yid-s. مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. Wagi ihḍer-d f lmuhajirin. Laya ttasiɛa, juste après, acu d-yenna f lanṣar? Wigad i t-iqublen di Lmadina, nnan-as: "Mreḥba, lɛeslama." Acu d-yenna Ṛebbi fell-asen? Yenna, yefka-d baɛḍ lawṣaf, yenna-d: "يحبون من هاجر إليهم." Ur srin ara ay imezdaɣ n Mekka, wac ǧabkum Ṛṛasul, oui, mreḥba, kenwi non. Tzemreḍ ad txedmeḍ akka? Xaṭi. Nnan-as i Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ama d kečč, ama d lmuhajirin, mreḥba yes-wen, lɛeslama-nwen, yerna s leḥmala. Attention! Xaṭer yezmer lanṣar ad s-yini: "Ya Rasul Allah, ad teččem, ad teswem, mais contre cœur." C'est-à-dire nnig wul. La, la. Ṛebbi yenna-d: "يحبون من هاجر إليهم." Waṣf, ṣifa, lanṣar. Zid, yenna-d صلى الله عليه وسلم, yenna-d: "الأنصار لا يحبهم إلا مؤمن." Mbeɛd, d acu ṣṣifa nniḍen? Litar, "ويؤثرون على أنفسهم", kemmel, "ولو كان بهم خصاصة." Aya ttasiɛa. Laya tis 10, ihḍer-d fell-aneɣ yakk. Acu ad d-nini? "ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان." Twalam amek lfeḍl? Ad nuɣal ma laya 237 min surat Lbaqara, Ṛebbi yenna-d: "ولا تنسوا الفضل بينكم." Nniɣ-awen-d ḥemmleɣ-ken mi ɛeddaɣ ɣer tilas, c'est-à-dire iɛedda lweqt. Laya-agi d nettat i d ddwa. D ddwa, d ddwa akk Lqur'an Lkarim. Ṛebbi yenna-d: "وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين." Lxulaṣa, ma nṭebbeq laya-agi, kullec ad igerrez. Ad nezwir si twacult. Tawacult, ad myeɛqalen akk. Imɣaren, timɣarin, leɛmum, atmaten, ad myeɛqalen akk. Ur d-nniɣ ara ur ttemxalafen ara. Ḥna nemxalaf normal. Ilaq ad myeɛqalen. Ma myeɛqalen dɣa ça va. Yallah, ad nruḥ ɣer lǧiran, ad nruḥ s adrum, ad nruḥ ɣer taddart, ad nruḥ ila axirih. Mbeɛd lmuɛawana, kunwi ad ken-iḥrez Ṛebbi, am akken d-nniɣ i yilmeẓyen-nwen, lmenṭiqa-agi tella ḥaḍira f weqt ttawra, di lɛilm, di ttawra, di trugza. Ilaq ad s-iniɣ i yilmeẓyen ad issinen. Ma ulac ak-inna, nekkni kunwi walu, tɛacem dagi tessufrim, deg udrar. Aɛṭikum, même kunwi f yidar, kun-ibarek Ṛebbi. Ad tasem, ad ken-iḥrez Ṛebbi, ad ken-id-cekkreɣ. Yak akka ccix, ad ken-id-neckeṛ, ha? Merḥba yes-wen, lɛeslama, ad ken-iḥrez Ṛebbi. Ad nuɣal s ayen nniḍen, fi majal lɛilm, ḥader akk, ḥadari ad ken-iɛreq ubrid. Ugadeɣ fell-awen, bkul ṣaraḥa. Ya nemɛawan, u Ṛebbi mbeɛd yenna-yaɣ-id di surat Lmaida, nek mɛawanet, temyeɛqalem. Madam temyeɛqalem, yallah, mɛawanet. Yenna-d Ṛebbi: "وتعاونوا على البر والتقوى." Smeḥt-iyi leɛnayt-nwen akken ma tellam, ǧǧiɣ-awen talwit, ar timlilit, sslam Ṛebbi fell-awen.